Eteka. Sasa nũndũ asiana. We. Hebu imba hiyo wimbo tusikie tena, unasema Nenge kavinda. Ah, sasa tu. Nenge kavinda. Tiete, tiete. Oh, nenge. Nenge kavinda. Kwa mũndũ kwĩtĩte kĩndũ kana ete si kile kako. Ati ete kavinda. Huwa tunasikia inaingiana. Ati ete kavinda. Nenge kavinda. Maũndũ nĩmekũvĩndũka. Maũndũ nĩmeũvĩndũka. Nenda kũkundĩsya wĩkale wĩsĩ syĩndũ mbingĩ mũno. Wĩkale ũtialĩte no maũvoo. Ndũkese iko ũndũ nekie. Ati sya nyumu saa 9, ũkate maũvoo, koliku. Nĩnambia tu. Na ni sawa tu, ni sawa. Bali mũndũ ambĩsya o. Yeah. Lilikana onakwa ĩla yakwa ya mbee pi. Yau. Ĩla yakwa ya mbee pi. Yau. Ĩla yakwa ya mbee piũ. Yani ĩvinda yakwa, nĩwe, be my friend. I am not from Makueni. I am not from Machakos. Ĩkwa kĩtũtasya ĩla ya mbee, yani ĩvinda ya mbee. So ĩvinda yakwa ya mbee kũsoma news. Yeah. Nũndũ wa tension, na nũndũ wa, nĩsĩ ve fever yũka. Yani kwĩw'a kana nĩ And Katani is a good example, eh. Ĩla woka vaa saa 9. Ũndũ weka saa 9. Yeah, anacheza hayo. Ve ka fever koka. Yeah. Syĩndũ ici avingũa, by the way. Na nĩwĩsĩ ve ka excitement kangĩ mũndũ wĩthĩa ena kau ta sanoka ya bro, pingũya, yu ninya ngũsoma vu saa 9. Yeah. Weka u, nĩwemina piũ. Yeah. Nũndũ kĩla saa yavingũiwe ũka tense. So, inye sio wakwa wa mbee piũ kũsoma maũvoo. Yeah. Na ĩwĩsĩ kũu kĩtũ tũyĩtaa itho ya maũvoo. Yeah. Na ayĩtie ya station ĩngĩ. Aha. Na atumie ĩsyĩtwa ya kyaũ? Ya station ĩngĩ. Ya station ĩngĩ. Yu ũndũ wĩw'a ithe twĩ na itho, ala angĩ mena syĩndũ ingĩ syoo. Yeah. Yu nayotie ĩsyĩtwa ya kyaũ? Ya kũndũ kũngĩ. Nũndũ wa tension. Yeah. Kĩndũ kĩĩ kyavingwa, my friend, ve ũndũ kĩwetaa. Nĩsĩ. Lakini kuma vu nakwata kyaũ? Nakwata laini. Yu ona kũkasoma syoo wĩthĩa wĩ mũseo kwĩ ũndũ. Na mũthenya wa mbee ũyĩka anything. Yes. Wenda impression. Nũndũ. Nĩthikĩĩsye? Yes. Mũthenya wa mbee. Wenda kuimpress. Underline, underline. Including boyfriend, girlfriend, parents, you know, village, what? Wenda kuimpress. Yes. Nũndũ wamina kũkũna ii syĩndũ naĩ. Nĩvathelwa. Nĩvathelwa. Nayo yu, ũkakũnĩa mũndũ simũ akaĩmosa. Na yo mane yu, most of the times. Ĩvindanĩ yĩu ya mbee nao nĩyo kũnaa naĩ vyũ. Yu ũkaũkwatĩa vinya yu vaa va kelĩ va katatũ wende. Nĩwĩsĩ kũnaa naĩ nĩkĩ? Nũndũ wa excitement. Yes. Ona katika maisha ũmũnthĩ we. Vutaga hivyo. Ona katika maũndũ monthe. Wewe tu vuta hivyo yako. Ona katika maũndũ monthe. Nũndũ wa excitement, nũndũ wa kyaũ. Wenda ũlikĩtwe ũminĩte. Na nũtonya, emani wona mũndũ, by the way. Yes. Ndũkũnawe kovi. Sasa mimi ninaweza kukwatya by the way. Mama yangu. Sasa mimi ninaweza kukwatya. Sasa you're so evil. I'm not evil. Mimi ninaweza kukwatya by the way. Ni real life, by the way. Mimi ninaweza kuvuta area. Yeah. But anyway, o maishani ya ũndũ w'onthe wa mbee nĩwaĩlĩte ĩkalaa ũkyene. Nĩng'ana ndũkese kũthũkya. Nũndũ ve ũndũ ũkũna syĩndũ ũkethĩa ũu waku nĩwekata. Nĩwola ũlĩte. Exactly. Na ve aingĩ maaisye maũndũ nũndũ wa ũndũ ũsu wa mbee sana. Na Mercy. Yep. Wĩthika kwĩka interview. Ũndũ we present, andũ ala me katika panel methaa mambĩa kwĩkĩa marks. Ũndũ walika. Ũndũ walika, wamba kũngama. Ti kũlika mũkusile kĩvĩla ĩkalĩte nthĩ. Na please swallow in all things. Yeah. In life. In life. Ono ĩla mbe ũndũ ũlika we. Ũndũ walika. Yes, matters a lot. I like that. Matters a lot. I like it. Matters a lot. Ũndũ wekata. Ũndũ walika. Ũndũ watondelela. Nũndũ yu katika interview, for example, yeah, pe ũndũ wĩ present. Nĩndĩ walika simũ yaku nũvingũĩte. You know, wĩlika message nisu nilikĩte nĩkũnĩtwe. Kana nzu wĩthĩ ũsukie ũndũ ũte wa kwendeesya. Alafu kana ũiga rũmeni skati. Ya, kana ĩ, ũndũ wavingũa mũomo. Yes. Na wa ũtũngĩĩa. Nĩsivya makũna, ũkũna. Nĩngĩ tuongasya. Ũndũ wavingũa, tũwete na mũndũ ũla ũtonya kwĩtha endete interview basi. Yes, ĩla nĩwĩsũne na ũmanza wĩa. Ĩ, ũndũ wavingũa mũomo, na wa ũtũngĩĩa, na wamba kũũngama. Matters a lot. Na wamakethya. Yes. Na ndũkekale nthĩ ũtanu. Kwanza we na ujuaji wako nĩ zino makethya. Wamakethya. Nĩnĩsĩ, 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 nĩnĩsĩ. Na wamakethya. Na ndũkekale nthĩ ũtethĩtwe sit down. Yes. Yes. Isu peke yake yamba kũnenga marks. Marks. Mwewa sit down. Wala mwende na ũmanza wĩa, nĩwĩsĩte twende na ũkũa. Ĩte na mbũi. Mbakona kĩng'ee. Ona kĩng'ee kĩna mbũi. Kĩna mbũi. Kĩna mbũi. Nĩtũkũya by the way ũtangasinĩ. Yeah. I think we should retire, man. Yeah. So, nĩwamina kũlika. Yeah. So, ũndũ ũsũngĩa makũlyo, marks nĩwambie kwamba ũkwata. Nĩwambie ũkwata, vave mũlikĩlenĩ. Discipline. Yes. Wĩtwa mũlikĩle we. Yeah. Mũlikĩle matters, man. O mũlikĩle. O mũlikĩle matters. O mũlikĩle matters a lot. O mũlikĩle. I like the way you're thinking. Ndiweta mũlikĩle. Nise kondwa kũndũ kũngĩ. Nĩtwe vave katika interview zano. Kũlika katika hall. Kana nĩsĩ nĩ mũtangĩ kana endo mbui mwambani amatuka kune litwenete. Kũlika katika hall. Hivyo tu. Yes. So, asanteni sana. Karibuni sana, nĩ kana tũkwatĩanĩe vamwe mĩtambonĩ ya Athiani FM. Kĩĩ nĩ kĩlungu kya kĩtindo kya Athiani. Yeah. Na wĩna kwa Masima wĩa. Na kwa Stano Pupa Simba. Wĩtwatĩe kwĩsĩla page yetu ya Facebook ya Athiani FM hyphen wasio witũ vinya witũ. Unbeatable Albanus Mutua say good, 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 good. Shabiki ta Isaac Kitongo akasya, tuko hapa ngaliko sia Tudor. Negwe ita wa Chuda, mamita Chuda. Chuda Mombasa. Yes, thank you so much, Isaac. Joel Mutunga asya mũlikĩle. Aya, nyota yao kaza kũlika va. Tuwete katika interview room. Kũlika.